ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva, ndakati uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa, handizokurwadzise, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze, handizokurwadzise iwe, handizokusuwise, rudo matiri ngatikudze, pausinganzwisise mudiwa wangu ndibvunze, ndakati zvose ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tine mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana kamboona, ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tine mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana kamboona, mai mwana kamduze, kasevezere kamudiwa ndikuudze, zvawanzwa kumaraini usazvibvunze, shanje dzavo dzinobvisa kudarika Tambah. Pana. kuti tingogara takasuruvara, amafare kutotiona tichisekerera, mumwoyo mavo zvinenge zvichivapayapaya, ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tine mufaro iwe neni sona sona, mufaro watinawo hapana kamboona, ndakati zvese ndinozvikona, ndikati rudo chairwo ucharuona, tine mufaro iwe Mira, tunes. aiwe baby, tiwe wandakanda iwe, tiwe mumwe wangu ndiwe, aiwe vana vangu ndiwe, tiwe wandakanda Ngoni we. Ngoni we. Ngoni une baba kana ngoni une baba. Une baba. Ngoni ndo romba fukan. Kama sasa wewe wewe. Ai wantu wakabva kujerere ya. Kama bujeri. Zini basi. Ngoni une baba kana ngoni une baba kana iwe une baba uko kana une baba. Wainzwere mbava yaje. Ayo une baba manendo nona baba uko Mbava ipi? Uko nona baba kana. Iwa uchike ndonguru dendo nona baba. So utun baje yaje. Maga. Utun baje majima velo to irwaze. Hande ton. Hande. Somo hande. Somo baje uchisa kuno kuzina mbava yaje. Ai we kwa we. Vai, tira só hande. Kunotungamidza pamberi wewe enda pamberi apa. Asi. So zvamnongo chikaso. Ngonienda uko kani. Mire, mbava idi dzongo ndalola. Ndisi. Denaro. Bava ifunzwe man. Ifunzwe. Ifunzwe. Ndana siru. Nacho. Tomukombera. Aswakapusa. Yokapusa. Inende. Chama bude momo ndine puti. Banzungu. Banzungu? Gonzo. Mtsego wako wazvinzondipaniro ndakumbuku. Like for real? Mtsego wako. Chikonzi. You mtsego.
upingi wewe. Nokura kwako kusongatike gonzo. Alright, yone udikwa kuweso kachike gonzo. Anongotya gonzo, inda ndakatomira apa, ini ndakatomira. Mbokundiseka. Ndizoseka. Saka ukuite sei? Ngoni. Yes, ma'am. Ndakukutenda. Nezvese zvawakandiitira kubva musi rekutanga svika musi ranhasi. Ndisazombowana mumwe munhu anondiitira kana achandiitira zvauri kundiitira mukati memazuva ano. Handizive kuti ndonyatsoita zvekuita sei kuti uone how grateful I am. Wakanditora seshamwari yako kubva muzuva rekutanga. Besides kuti ndakazvitakura, uri kugara neni, uri kundichengeta, hauna basa nemashoko evanhu, tiri kungorarama. Bona I love you. As a friend, right? No. Maka. I don't want to hurt you. Andidi kurwadzisa Maka. Rudo rune makuva pasi. Asi makuva hana rudo. Saka please. Ngatirambe tiri shamwari. I like this that we have, this vibe that we have. Seshamwari. I'm loving this very much. Ndakakutaurira vanhu kuti this that I can't. I have tried to control my feelings over you. You should try harder. I have tried. Child. You also don't know kuti ndakakudza friendship lasts longer than relationships. My relationships are Zara. I don't know. It's because I'm pregnant. So? That's why you're saying you don't No. to be friends. Maka, you I'm not gonna problem, okay? It's me. I didn't decide that I'm ready for this yet. Okay, let's get him and we'll see where the wind goes. I like this friendship that we have, okay? Don't make this complicated, please. Oh, so you're shouting again. You're shouting at me. Ngoni. Ndakakuvimbisa rudo, ndakakuvimbisa mufaro nemaruva. Ngoni. Uchawana zvese zvaunoda, mudiwa wangu ndoreva zvese zvaunosuwa. Handizokurwadzise, handizokusuwise. Rudo matiri ngatigo.
Why, Maka? Why? I thought we don't go to Shamariang. Why do you have to go in over your feelings and love me? Ngoni. Ichi ndikudei. Urufana kutaura nini? Whether uri kuda kuti usikuda kufana kutaura nini? Taura newe kuti chi? So wakanganwa nditi? Watokanganwa? Takavimbisana kuti isi tichangoramba tiri shamwari. Why did you have to get your feelings in on this? Kuda kudestroya zvinhu zvatakavaka zvakanaka zvese. Ngoni, kukuda kwandiri kuita imhosva here Ngoni? Imhosva here? Itori mhosva. Imhosva? Oh damn, this guy. Ngoni. Zvimwe zvinhu unofanirwa kutenda kuti at least I have someone anondida handiti nezvandiri besides kuti ndiri kujeri but anongondida zvakadaro. You must be grateful but no. I am grateful for you, man. Ndochokwadi. But I'm grateful for you as a friend. Kwete zvese, because one thing I know for sure is no pair name solves this. So what are we this? Okay? Can't you understand that? Can we at least give this a chance? No, we cannot give this a chance. Because there's no pair name solves this, and you are someone that is very precious to me. I don't want to lose you. And either way, in any direction, I will lose you. Those pair name solves, I don't want to hurt you, okay? Because in this game, there's nothing fair in love and all. You'll never lose me. I will. Just give me a chance. You don't understand. Please. No, you don't understand. Please, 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 please. Stand up, stand up, stand up. You want to know the truth, huh? Let me tell you the truth. The truth is that you know the Iris. Okay? I'm still entangled to that girl. That's the honest truth. So I don't care. I love Iris very much. Okay? And I can't have two girls but at the same time. I'm not that kind of a person. It's like I don't want to feel like I'm cheating on you. I don't want to feel like I'm cheating on Iris. You. Keep quiet if you have nothing to say. Iris. What about me? What about you? I don't go to such a quad. That's the truth. Iris, I could date and let her go. You think I don't know that? Let her go. Just let her go. But there's a more is okay. There's a more is. So I don't have a heart. What are you saying? Why are you being selfish? Selfish? Leave Iris alone. Do you know the things that we have done, Iris? The memories that we have, the history that you can't just wash it in a slippers opera. What's wrong with you? I thought you would understand. I thought you were my friend. But then here you are telling me about what you feel. Why do you have to do that? What about you? Trying to understand me and my feelings. I understand, Gudize, so you are desperate for people that to love you. I understand that. We try to pace any way out. I understand. Because at the end of the day, it is that no RUDO. So what you are feeling right now, maybe now you're numb, maybe it's because of this baby that you are carrying. Okay? This is not real. Okay? Ukaenda kumba ukambonorara and maybe paunomuka unenge wakufila zviri nani. Okay? You can see, because I will always mean nothing to you. I thought that maybe this could work between us, but it's not going to work. Keep on dreaming.
about Iris. And let me tell you something. Panguwa yauchanditsvaga, I will be gone and you'll never see me again. Maga. Maga! Dzoka panapa. Why? They want to borrow basketball. Suck. Come on, let's play a game. I don't want any games. But love is a game. No game regular don't better. I'm sorry, ma. No matter what I'm sorry for shouting. But above all, I'm sorry to brush off. I know what scan out them, command out, I know that it takes a lot of courage, and I know and I understand. I don't lot on species situation, okay? Andidi sekuthamba nemoyo wakho into chokutanga. Chechi two. What will people say? Abereki vakho unowesa akanzwa kuti urikudana nemunhu akabva kujeri. What will people say? Because people always have something to say. People talk. And inini hangu handisi kuda kuti vataure zvakaipa pamusoro pako. Okay? We can run away. We can't run away actually. Totiza kwenda kumba ndekunoko. Somewhere very far. Just the two of us. See that? These are my feelings. Ones are my feelings. We can't do that. You have to go to your mother either way. Okay? But you can just go and come back maybe after 3 years. Fine. 28. Bapana bobi na mtano banto da coin. Tukendi zig. Tonight. I will sell my clothes. You will sell your... No, thank you. No. But I want you to know you are loved. No, As a friend, leave me alone. At least Chandongo good and Jot, it's someone go back. Now you know the truth. And I will always give you the truth. Okay? So, but I'm going to relax the peace. Come on, take it. Okay, can I tell you a joke? No, I don't want any jokes. You don't want any jokes? Yeah. I'll do secret. No, I'm not. Yeah. No. No. That's cool. Stairs are facing I know Bonaka. Don't know what one time. What is it? I know Bonaka. I'm going to go to your left. I only quaniri. When is a bolo city go outside the room? I'm going down there. Mapofu maviri ari kutungamira. Aiwa bo. Yes. Pani chini chirikuitika. Ndiyo tutufana wenda garden no sero. Peso asi hata wati garden. Okay. So by and Sarah left to snow kiss and us.
Kugeza show fungu chano konikafira mubhazi. Kwini ndikudi kufa. Wakasimba ke. 10 minutes. Yebo. Tubvisa mahuswa aya tubatsirana nazo. Aiwa inini chini baba. Ndipekani. Aiwa kuita seko ndipebadza kana. Iyo. Ndipebadza kani. Bvisa mahuswa. Ndebvisa mahuswa. Badza. Cheko. Kwashungoda zvekunguru kwangwate. Zvechikuda uri good here unongosvingoda zvechikuda. Saka chinzi iwe ndodorera zvechikuda pana. Ko ukangonditambidza badza uno. Ko ini ndikangosiya ukandisiya ndikaita ukaurira mahuswa. Badza. Vanhu mapfupikira vakaita so. Nehondi yaunodaka. Wakareba. What? Ndipakana mana ngoni chiko. What's wrong with you? Kanyuma badza ndikukisa. Thank you. Kubokora nebazero. Sorubhamba. Ngo. Wako msoro bemba. Wako msoro jenje. Soro akasara mahuswa. I didn't mean it, Sora. You didn't mean it? Yeah. No, you meant it. I made that you But you should soro akasara mahuswa. Soro akasara masuage. Nebo. Then boy ran for once. Kazwaka ndikomba mutu anora German. Wakuti German ndiani? What's German? Iwe andisi German andinandebva. Saka already potato. Potato. Unasande bafana ne potato kafezi. Nanzikuda stero rochakaring. Okay. Chibaba. Huh? Do I look like a chibaba to you? I don't know. What does a chibaba look like? I don't know. You should tell me. Go to him. By the way, you don't know. This is too much. Put somebody there. Yeah, no matter what you are going through in life, never cut your hair. But for this life, you have to cut your hair. You'll be looking more handsome. So what is that, Nona? Anambodaro. Oh, ndozvautotsautaura. Anambodaro kani. Ndinongotaura kuti munhu kanonyatsogerwa munomu ndinhu dzako dzazvishekerero zvakanaka. This one. Fona maintain wabobo. Baba unyatsobuda ka handsome facha. Besti wangu manyama. Okay. Do you know what I think about you? What do you think about? Okay, first of all, you know from what wanake. This is ndofana tondodza. Alright. Ndikudze chokwadi here kana kuti ndingokufadzawo zvangu? Tudze chokwadi. Wakanaka. Chokwadi chekuwizva nekuti unongotaura kuti. Nditaura hangu zviri pamwoyo. Chokwadi chaicho chisina kana ndiri munhu wechokwadi. Ndofunga kuti maziso ako ndomaziso akanaka pasi rose. Ndogona kungomadya asina kubikwa. Stop, you're making me blush. Sure. And I also know with you. I do not go to moon. Fine, I'm going to get a face, but you have a beautiful heart. Wow. Kwandirin, that's the best thing. That's the best beauty there is. You have that. You have a pretty face as well. Oh my God. Stop blushing. I'm going to tell you about it. Okay, fine. With Mr. Ugly, Zimbabwe. Huh? Mr. Ugly Zimbabwean? No, I get with her name. I'm not Mr. Ugly Zimbabwean. Okay, fine. No, so she's with it. Mwana yarikuita ma feelings. Kadzi yeso. Ayunga ndiri Mr. Ugly Zimbabwe. Alright, I was saying Mr. Ugly Zimbabwe. Uri Mrs. Ugly Zimbabwe. Mrs.
is ugly, Zimbabwe. Problem yako pana miss than miss. Ugly. I think tournament ugly. Sorry. Bindramba nembava vana. Iwe chapira chekulimika chikaviwa. Mapamba kudhura. Miro zvo. Ndikakutoda vamwe mabana. Ndikuti chitoi. Nzanda kanga makanaka. Fese pamba pana paruenas. Aruenas? 3 days aropfura. Saka zvaruenas manje. I don't know kuti maybe togona kufanoenda kumba uko kaunogara kumba usvika zvinhu zvaita bo. Unspent. So what do you say? Oh, hey, wait for you and say. It's okay if you cannot even wait up to the bomb. But please don't tell people what it is. Okay? I'm not a baby. You're not a baby. Yeah, I'm not a baby. Well, I don't body can I'm still gonna be a baby because so. Me, I'm different. You're different. Okay. Why is that? Nothing. Okay. So that dog tender for keeping me company. No, I had fun. Okay. It was fun having you around, so thank you. Should be thanking you more. Yes, you should. Thank you. You're welcome. My good friend, yeah? Just this once. This was all for just this once. Nati, just this once. Okay? Deal. This is what they're planning with the pamba. There's no over Yes. Ngoni. Ngoni. Ndosha ndakusira imbere izvo. Aiwa, ndosha ndakusira padhinere izvo. 2 minutes. Uya kuno. All right. Don't worry, have such. I told you, this is why this never works. Ngoni, uri kundinonotsa. Where?